Ég myndi Mjög ekki. Mjög sérstök dýnamíka. Já. Já. Hvað hérna? Þetta er Hvað áttu við með því? Þetta er annars bara nýja fólki. Já. Þetta nýja fólki. Ætla að eitt á hreinu hérna. Ég ennþá aðal í þættinum með það. Já, já, já. Og þú í númer 2. Já, já, þú ert aðal. Nei. Nú. Það hefur allt breyst síðan ég kom. Við erum komnar hérna tvær, heldur við látum ykkur kallbjálfa tala niður til okkar eða eitthvað. Þú ert ekki aðal. Þetta ekki. Af hverju vera hann front, af hverju? Við bjuggum til þáttinn. Ég selur það þátt, ég fronta þáttinn. Þetta er bara þetta. Þú svo groppinn er aflóðar í nótt.